ngasi bora tauge aduga sina thoidring manane sina yongchak mapan sina awa phadigom sina nomangkha si bora taudoini besol leire moro asuba hapchalle sina jira ne jira thum hapage sina soda bagane soda kitang hapke sumaina hapkiba machan singduga huji loinamak sumaina nakhai birani duga mahi haijalani dagi sumaina hek totpa loibagadi haukte ngahak sumaina thambirani aduga koina singje si singji sumaina khara singchita sitlaga hapa manam nungsi yam haptrasu nante dagi tilhau se si tilhau ji sumaina sumaina ngasai singga tilauga haukhibase sumaina ngahak totlaga thambiba hek totpa loibaga bora se haukte ngahak sumaina totlaga thambirani aduga aina haugadoriba sisina thoidringgi manane duga sina nomangkha sina awa phadigom sina yongchak ne si haugadoine ngahak sumaina thammani thau mulle si thoidring mana thadage sina awa phadigom sina nomangkha mana thoidring mana awa phadigom ni sina awa phadigom bora tem hawi thoidring mana bora su mana mam nungsi thoidring mana se mulle nomangkha mana khara besol lukta bida tauge main taw to dum yai
ꯊꯣꯏꯗꯤꯡ ꯃꯅꯥꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯥꯗꯔꯤꯁꯦ ꯊꯣꯏꯗꯤꯡ ꯃꯅꯥ ꯕꯣꯔꯥ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯕꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯣꯡꯃꯪꯈꯥ ꯃꯅꯥ ꯑꯏꯪ ꯑꯁꯥ ꯎꯅꯔꯛꯄꯅꯤꯅ ꯂꯣꯛ ꯊꯨꯡꯕ ꯈꯣꯠꯄꯗꯁꯨ ꯐꯕ ꯅꯣꯡꯃꯪꯈꯥꯁꯦ ꯕꯦꯁꯣꯟ ꯂꯨꯞꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯪꯈꯥ ꯃꯅꯥꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯎꯔ ꯆꯥꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯈꯠꯂꯒ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯏꯪꯉꯀꯥꯟꯗ ꯊꯣꯏꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯒꯤ ꯒ꯭ꯔꯦꯝ ꯒ꯭ꯔꯦꯝ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯣ ꯁꯤ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯃꯄꯥꯟꯅꯦ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯃꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯊꯥꯗꯔꯒꯦ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯃꯄꯥꯟ ꯕꯣꯔꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯏ ꯊꯣꯏꯗꯤꯡ ꯃꯅꯥ ꯕꯣꯔꯥ ꯑꯋꯥ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯪꯈꯥ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯕꯅꯦ ꯁꯤ ꯊꯥꯗꯔꯦ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯃꯄꯥꯟ ꯈꯔꯗꯤ ꯀꯥꯞꯊꯣꯛꯄꯅꯦ ꯑꯇꯩ ꯍꯧꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯥꯁꯇ ꯃꯥ ꯊꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯈꯔ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯑꯦ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯃꯄꯥꯟꯅꯦ ꯃꯨꯜꯂꯛꯑꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯊꯥꯎ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯩꯒꯦ ꯊꯥꯎ ꯁꯥꯔꯦ ꯁꯤꯅ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯃꯅꯥꯁꯦ ꯕꯣꯔꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯥꯎꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯤꯅ ꯕꯣꯔꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯨꯝ ꯈꯔ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯅꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯤꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯕꯣꯔꯥ ꯆꯥꯕꯗ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯕꯣꯔꯥ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯤꯅ ꯊꯣꯏꯗꯤꯡ ꯃꯅꯥ ꯕꯣꯔꯥ ꯁꯤ ꯊꯣꯏꯗꯤꯡ ꯃꯅꯥ ꯕꯣꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯪꯈꯥ ꯕꯣꯔꯥ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯁꯤꯅ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯃꯄꯥꯟ ꯕꯣꯔꯥꯅꯤ ꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃꯪꯈꯥ ꯕꯦꯁꯣꯟ ꯂꯨꯞꯇꯕꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯅ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯃꯅꯥꯅꯤ ꯕꯣꯔꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯨꯝ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯁꯤꯒ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯏ